سلام عرض میکنم خدمت شما حضار محترم. آدینتون بخیر باشه. به نمایشگاه فلورا ایرانیکا از دامنه‌های البرز تا قله‌های آلپ به کیوراتوری فرشیدو لاریمیان با همکاری علمی دکتر جلیل نوروزی خوش اومدید. ما در این نمایشگاه همراهی بخش فرهنگی سفارت اتریش کوآف تهران با اوکاف تهران را با همکاری موزه تاریخی وین، NHM و قلعه آیشبرگ اتریش شده که در گالری اکنون و موزه خلاقیت معماری خانه تاریخی صفوی تا 22 بهمن ماه برگزار میشه. در این بخش فیلمی از مراحل تهیه نمایشگاه و فیلم‌های آنلاین هنرمندان اتریشی حال حاضر فلورا ایرانیکا رو به نمایش می‌گذاریم. مرسی. Welcome to Flora Iranica exhibition from Admit Albers to Alp Peak, created with Farshido Larimian, with the cooperation of Dr. Jalil Noroozi. In this part, we're going to show you a movie from the artist and online movie from Australian artist.
It's really a pity I cannot join you in Iran. It would have been wonderful to see you at this great house and exhibition. So, hello, my name is Christina Gruber, and I'm going to talk about my piece that is in the exhibition Flora Iranica. Hello, my name is Michaela Putz, and I'm an artist based in Vienna, Austria. I'm very happy to take part in the exhibition Flora Iranica. Hello, my name is Yvonne Oswald. I am a photographer based in Vienna, Austria, and I am happy to be part of Flora Iranica. Hello to everybody in Isfahan. I'm very happy to be part of this exhibition curated by Farshido. I would have loved to get to know this wonderful country and all of you, but unfortunately this is the only way to do it now. موزه تاریخی وین NHM مهمترین مجموعه گیاهشناسی بین‌المللی گیاهان ایرانی از منطقه فلورا ایرانیکا را در خود جای داده است. تقریباً 180 سال پیش تئودور کوچی، گیاهشناس به نام اتریشی، به کوه دماوند در نزدیکی تهران صعود کرد. او مجموعه‌ای غنی از گیاهان را از سفرهای تحقیقاتی خود به ارتفاعات ایران به ارمغان آورد. او بیش از 10,000 فراورده گیاهشناسی را به وین فرستاد و به این ترتیب اساس مهمترین مجموعه گیاهان ایرانی را در موزه تاریخی طبیعی وین را ایجاد کرد که امروزه شامل بیش از 60,000 گیاه است. بعدها پروفسور کارل هاینز پشینگر در 31 سالگی اولین سفر خود را به ایران به انجام رساند. در این سفر حدود 2600 نمونه از نقاط گوناگون البرز و خراسان گردآوری کرد. او در سال 1963 مجموع مقالات خود را در 3 جلد به نام کتاب فلورا ایرانیکا منتشر کرد. پیش از انتشار این هیچ فلور جامعی درباره گیاهان ایران وجود نداشت. این مجموعه عظیم طی 30 سال و با همکاری یک گروه بین‌المللی جمع‌آوری شده است.
در اغلب نقدها این اثر به عنوان یکی از مهمترین و جامع‌ترین منابع فلور ایران و جنوب غربی آسیا معرفی شده است. فلورا ایرانیکا کتابی علمی درباره فلور فلات ایران و مناطق کوهستانی همجوار، افغانستان، غرب پاکستان، شمال عراق، آذربایجان و ترکمنستان است که توسط انتشارات آکادمیک گراتس اتریش منتشر شده است. Iranica, the Natural History Museum Vienna, houses the most important international botanical collection of Iranian plants from the Flora Iranica area. Almost 118 years ago, the Austrian botanist Fyodor Gucci climbed Mountain Damovan near Tehran. He brought back a rich collection of plants from his research trips to the Iranian highlands. He sent more than 10,000 botanical prescriptions from Vienna, and those created the basis for the most important collection of Iranian plants in Vienna, which today comprise 16,000 objects. اکنون دعوت میکنم از جناب آقای محمد رضا قانعی، کوفاندر خانه صفوی که چند دقیقه رو در خدمتشون باشیم. مرسی. سلام میکنم و خیر مقدم میگم خدمت همگی. خوشحالم که امروز خدمت شما هستم. من واقعیتش اینجا میخواستم که خیلی ویژه از بگم از دولت اتریش، از سفارت اتریش توی ایران و تمام اعضای تیم به قول معروف انجمن فرهنگی تشکر بکنم. امروز شاهد یه نمایشگاهی هستیم که خب در نوع خودش خیلی متفاوته، یه شناخت جامعی از این سرزمین و از در حقیقت حالا گیاه‌ها یا بگیم که طبیعت این سرزمین ارائه میکنه که Yes, as Mr. Ghanian said, this exhibition is a general knowing from the planet of this area, Iran, and we are so glad to present this, showing this exhibition for you. Yes, and Mr. Ghanian is so thankful for this exhibition and so honored to working with Austrian Embassy. سالهای گذشته با سفارت‌های مختلف توی ایران ارتباط فرهنگی داشتم، ولی واقعیتش آنچه که ما همیشه متفاوت دیدیم نزد سفارت اتریش بوده. We had lots of cooperation with lots of embassies, but in these years, the cooperation which we had with Austrian Embassy was so special for us, and we are so honored with this cooperation. When we look at the history, we understand that in this land, in Iran, the earliest schools which were made by the first scientific things was with the cooperation of Austrian. یه چیزی همزمان با طول تاریخی که اینجا اشاره شد در مورد مطالعاتی که انجام شده 180 سال پیش، ما هم توی 170 سال پیش شاهد در حقیقت ایجاد دارالفنون هستیم با در حقیقت بیس کارشناسانه اتریشی. And this happening is contemporary with the Darulfunun, which is one of the first schools in Iran, and they are in the same time, I mean, for 180 years ago,
and it was all because of helping Austrian scientific. دقیقاً شاید همین احساسی که من امروز دارم را توی اون زمان هم جامعه ایرانی داشته که روابط با کشور اتریش روابطیه که اساسش روی فرهنگ است، نه نوع روابط دیگه‌ای که شاید بعضی از کشورها با کشور ایران در طول تاریخ داشتن. And the relation between Iran and Austria is based on culture. متفاوت است از در روابط ایران با کشورهای دیگه. And is different than the communication between Iran and other countries. We cannot say communication, relation, we can say maybe cultural relation. من باز میگم در حقیقت خیلی تشکر میکنم. ما این چند ساله اخیر به خصوص با وجود خانم شیر شاهد واقعا فعالیت‌های زیادی بودیم، نمایشگاه زیادی رو ما توی حالا همین مکان شاهدش بودیم و من خیلی خیلی صمیمانه از ایشون تشکر میکنم. ناراحتم که ایشون ممکنه که چند ماه دیگه ایران رو ترک بکنن و امیدوارم که این ارتباط وجود داشته باشه و واقعا در غیاب ایشون ما دچار شاهد ضعفی نباشیم که روابط گرفتیم. And we are so thankful for Miss Gishir because of her helps for this exhibition, and we are so sad because you might live here and we might miss your help and your relation. من باز برمیگردم به خاطراتم، میبینم که شاید تنها کتابی که از آثار من چاپ شده توی اتریشه و در حقیقت ورکشاپ هایی که ما با دانشگاهی که او برگزار کردیم و واقعیتش میگم تاثیر عجیب غریبی که حداقل روی من و اون اطرافیان من داشته این روابط چیزی نیست که بتونیم انکارش بکنیم. واقعا باز تشکر میکنم و امیدوارم که باز اینها به شدت خودش ادامه پیدا کنه. The effect, because the relation between he and your country is something more than what others can understand, and he hopes to have more relation between you and here. خیلی ممنون از همگی. باز به حال امیدوارم باز شما را توی این مکان با سوژه های خوب ملاقاتتون کنید. Hope to see you here with more objects. مرسی آقای قانی، متشکرم. در این بخش به معرفی کیوریتوری نمایشگاه می‌پردازیم. جناب فرشیدو لاریمن هنرمند، آرشیویست و نمایشگاهگردان ایرانی اتریشی. Mr. Farshido Larimian, the archivist and the owner, the exhibitor. نمایشگاهگردان ایرانی اتریشی اسناد تاریخی مربوط به این سفر و اکتشافات را بگم کامل اوکی. اسناد تاریخی مربوط به این سفر و اکتشافات را در کنار آنها تصاویری از مجموعه هرباریوم NHM که بیشتر آنها توسط کوچی و لشینگر جمع‌آوری شدن را محور اصلی نمایشگاه قرار داده و در کنار آنها 21 نمونه هرباریوم مربوط به سال 1837 متعلق به قلعه آیشبرگ در اتریش و همینطور مجموعه خصوصی خود شامل 30 آبرنگ و چاپ سنگی از قرن 19 با محتوای گیاهشناسی به نمایش درآورده است. و خیر مقدم میگم خدمت خانم باربا پروسه دبیر اول و نماینده اقتصادی سفارت اتریش در تهران و ریاست انجمن فرهنگی اتریش و ازشون میخوام که چند دقیقه رو در خدمتشون باشیم. Sehr geehrte Vertreter und Vertreterinnen der Behörden und der Stadt Isfahan, sehr geehrter Herr Dr. Mohammad Reza Khanei, sehr geehrter Kurator, Herr Farshido Larimian,
sehr geehrte Frau Ernst Vitek, liebe Künstler und Künstlerinnen, sehr geehrte Damen und Herren. با سلام خدمت همه خانم‌ها و آقایون، با سلام به مردم شهر اصفهان، با سلام به آقای دکتر علیرضا خانه‌ای از خانه صفوی، با سلام به آقای فرشید لاریمیان کیوریتر مجموعه، با سلام به خانم ناز رجبیان. Österreich und Iran verbinden besondere Beziehungen. Dokumentierte 700 Jahre Kontakte, 500 Jahre diplomatische Beziehungen, 150 Jahre gegenseitige diplomatische Vertretungen und Übersicht 60 Jahre Kulturdiplomatie. 1958 besteht das österreichische Kulturforum in Teheran. ایشون میگن که اتریش و ایران دو کشوری هستند که سالیان سال هست که روابط خیلی خوبی با هم دیگه دارن و سند این ادعا هم 500 سال روابط دیپلماتیک این دو کشور هست. 150 سال هر دو کشور توی اون کشور مقابل سفارت دارن و الان بیشتر از 60 سال هست که انجمن فرهنگی اتریش به عنوان بخش فرهنگی سفارت اتریش در تهران مشغول است. Uns ist es sehr wichtig, auch in Zeiten wirtschaftlicher Schwierigkeiten die Türen offen zu halten und die Beziehungen aufrechtzuerhalten. Wir haben auch seit 2015 eine bilaterale Roadmap der wirtschaftlichen Beziehungen und haben auch in Corona-Zeiten immer wieder virtuelle Seminare abgehalten im wirtschaftlichen Bereich. ایشون میگن که در شرایطی هستیم که الان باید درها رو باز نگه داریم، روابط دو کشور باید حفظ بشه و ما یک برنامه بین هر دو کشور هست به اسم رودمپ از سال 2016 که با این برنامه توی این برنامه 5 تا کارگروه هستن، کارگروه توریسم، کارگروه‌های مختلف هست و با توسط این برنامه متخصصین هر دو کشور میتونن با همدیگه کامیونیکیشن داشته باشن و این برنامه خوشبختانه تا سال 2022 تمدید شده. Die Pflege unserer Kulturbeziehungen ist ein wesentlicher Teil unserer internationalen Beziehungen und ganz besonders mit der großen Kulturnation Iran, mit der uns so eine lange Geschichte der kulturellen und wissenschaftlichen Beziehungen verbindet. میگن برای اتریش بسیار مهم هست که با کشوری با قدمتی تاریخی و با این تاریخ غنی روابط فرهنگی داشته باشیم و فرهنگ اصولاً بخشی از روابط بین‌الملل محسوب. Nach vielen virtuellen Webinaren und auch künstlerischer Kooperation virtuell freuen wir uns sehr, dass wir in den letzten Monaten noch einige analoge Veranstaltungen wieder durchführen konnten. So auch im Musikbereich, wo wir im Dezember ein Konzert des Austrian Symphony Orchestras wieder aufführen konnten. میگن خیلی خوشحال هستیم که با توجه به شرایط کرونا در سالهای اخیر ما مجبور بودیم که یه سری وبینارهای آنلاین داشته باشیم و بیشتر برنامه‌هایی که داشتیم خب آنلاین بوده ولی در چند ماه اخیر دوباره تونستیم برنامه‌های حضوری داشته باشیم و سند این ادعا هم اون کنسرتی هستش که ارکستر سمفونی ایران اتریش در ماه دسامبر برگزار کرد. Und vor 2 Wochen konnten wir in Jast eine große Ausstellung über Stadtplanung, Architektur, Otto Wagner, den großen Architekten aus Wien, der vor 100 Jahren aktiv war, auch eröffnen und sie wird noch bis Anfang Mai zu sehen sein. میگن خیلی خوشحال هستیم که حدوداً از اواخر ماه فوریه این افتخار رو داشتیم که یعنی 3 تا نمایشگاه در حوزه معماری داشته باشیم در شهر یزد. اتو واگنر معمار بسیار معروف اتریشی هست که حدود 100 سال پیش فعال بوده و آثار علم و هنر ایشون هنوز در ایران و در کشورهای دیگه قابل مشاهده است. Und nun sind wir in Isfahan und freuen uns ganz besonders, denn Isfahan spielt schon immer eine besondere Rolle für Österreich. Wir sind uns der Bedeutung der Stadt in politischer, wirtschaftlicher und kultureller Hinsicht sehr bewusst. Herr Bundespräsident besuchte Isfahan 2015 bei seinem großen Staatsbesuch.
Auch der Landeshauptmann von Salzburg besuchte Isfahan damals und es wurde ein Freundschaftsvertrag auch zwischen Salzburg und Isfahan abgeschlossen. Und natürlich touristisch. Jede Österreicherin, jeder Österreicher, der oder die Iran besucht, kommt auch nach Isfahan. میگن الان در شهر اصفهان هستیم و ما متوجه اهمیت شهر اصفهان در ایران هستیم، چه در زمینه روابط دیپلماتیک و چه در زمینه همکاری‌های فرهنگی. ما متوجه هستیم که اصفهان چقدر مهم هست و سند این ادعا هم این هستش که رئیس جمهورمون اومده بودن چند سال پیش به ایران و ریاست استانداری اتریش هم به تازگی اومده بودن و ملاقات داشتن. Unsere guten bilateralen Beziehungen, besonders im Kulturbereich zwischen Iran und Österreich, wurden auch im Februar 2020, vor 2 Jahren, bekräftigt mit einem bilateralen Memorandum of Understanding über die kulturelle und künstlerische Zusammenarbeit. میگم خوشبختانه خبر خوبی که داریم از سال 2020 یک تفاهم‌نامه همکاری میان دو کشور امضا شد و امیدواریم که با توجه به این تفاهم‌نامه همکاری هر سال در روابط و برنامه‌هایی که ایران و اتریش برگزار می‌کنند با هم غنی‌تر میشه. Österreich ist auch sehr stolz, mit unserer Gastgeberrolle der Nukleargespräche über das JCPOA die internationalen Beziehungen zu unterstützen. Wir hoffen weiterhin auf einen erfolgreichen und baldigen Abschluss dieser Gespräche. میگن افتخار میزبانی مذاکرات برجام هم برای اتریش هست و ما بسیار خوشحال هستیم که نقش مهمی در این زمینه داریم و امیدواریم که به زودی محصول خوبی هم داشته باشه این مذاکرات. Wichtige Themen für Österreich sind traditionell ein funktionierender Multilateralismus und friedliche Streitbeilegung. Der Krieg in der Ukraine hat uns in Österreich gezeigt, wie fragil politische Beziehungen sein können. Wir verstehen kulturellen Austausch immer auch als Friedensarbeit. میگن که روابط دوجانبه و روابط میان کشوری و همینطور کمک کردن در حل اختلافات برای اتریش بسیار مهمه و اینکه ما به خاطر همین خیلی خوشحال هستیم که بتونیم کمک بکنیم و اینکه اختلافات رو کمتر بکنیم. جنگ اوکراین هم اخیراً به ما نشون داده که چقدر میتونه شکننده باشه روابط بین الملل و بنابراین امیدواریم که تونسته باشه نقش خودمون رو در حل اختلافات دنیا به خوبی ایفا کنیم. Bereits im 19. Jahrhundert, als Theodor Kotschi das damalige Persien bereiste, trugen seine Berichte und seine Exponate, die er zurückgebracht hat nach Europa, dazu bei, das Verständnis bei uns in Europa für den riesigen Teil der Welt zu verbessern. میگن همینطور که گزارش‌ها و اکزیبیشن نمایشگاه تئودور کوچی که همونطور که میتونید گیاهشناس معروف اتریشی به ما نشون میده که چقدر روابط بین‌المللی میتونه کمک کننده باشه در همه زمینه‌ها، در علم، فرهنگ و کلاً هر چیزی که آدم میتونه هست. In einer gewissen Weise, in einer neuen Weise bringen wir jetzt diese Exponate wieder zurück an ihren Ausgangsort, in einer künstlerischen und interpretierten Form mit der österreichischen Inspiration, die verarbeitet wurde. Wir freuen uns sehr auf diese künstlerische Auseinandersetzung, die der Herr Curator, Farshido Larimian, so fantastisch vorbereitet hat. Und ich habe sehr viel künstlerische Energie schon kennengelernt, gestern und heute. Und bin gespannt und zuversichtlich, dass es interessante Dialoge geben wird über dieses Thema. میگن که حالا زمانش رسیده که این گزارش‌های آقای تئودور کوچی رو بیان از یک دید هنری و در این نمایشگاه با کمک‌ها و زحمات آقای فرشید لاریمیان با یه اینترپریتیشن و تفسیر جدید از دید هنری به مردم دنیا نشون بدیم و خیلی خوشحالیم که زحمات آقای کوچی اینجا با یک دید هنری دوباره داره نشون داده میشه. Mit diesem Dialog, mit dieser Rückkehr der Kochi-Inspiration nach Iran hoffen wir auch einen Beitrag leisten zu können für weiter
noch besseres Verständnis zwischen unseren Kulturen, einen gemeinsamen Blick auf die Geschichte, gemeinsame Interpretation der Geschichte und für eine friedliche Begegnung zwischen Kulturen. میگن که یه جمله هم قبلش دادم و فکرم گفتن که دیروز و امروز با توجه به همه زحمت‌های آقای لاریمیان من یه انرژی هنری رو تجربه کردم، یه انرژی از ایشون دیدم که خیلی خوشحالم که این تجربه رو تونستم داشته باشم و اینکه ما با آوردن نمایشگاه به شهر اصفهان با برگردوندن علم یک گیاهشناس اتریشی به جایگاه اصلی خودش که ایران باشه، امیدواریم که نقش خوبی تونسته باشیم داشته باشیم در اینکه دو کشور تعامل فرهنگی داشته باشن و امیدواریم به اینکه این تعامل فرهنگی همچنان ادامه پیدا کنه. Herzlichen Dank allen Beteiligten für die harte Arbeit. Ich glaube, es hat sich sehr ausgezahlt. Ich bin sehr überwältigt und vielen Dank allen, die gekommen sind. Herzlichen Dank. میگم خیلی ممنونم از تمام کسانی که در این مجموعه زحمت کشیدن، برای این نمایشگاه زحمت کشیدن و من بسیار متأثر شدم از کل این نمایشگاه و امیدوارم که همه موفق باشید. تشکر میکنم از صحبت‌های ارزنده خانم گروسه، دبیر اول و نماینده اقتصادی سفارت اتریش در تهران و ریاست انجمن فرهنگی اتریش. نمایشگاه فلورا ایرانیکا که مدت 1 ماه دایر خواهد بود، قصد دارد بازدیدکنندگان را به لحظه هایی که تئودور کوچی و کارل هاینز ریشینگر گیاهان را در طبیعت جمع‌آوری می‌کردند منتقل و آن فضا را بازسازی کنند. ترجمه لازم نیست؟ اوکی، مرسی. پروفسور کریستین بروشلر، رئیس بخش گیاهشناسی موزه تاریخ طبیعی وین. ما هم خوشحال می‌شویم که از طریق این نمایشگاه گیاهان مهم از نظر علمی و فرهنگی که در ایران جمع‌آوری کرده‌ایم برای افراد غیر متخصص نیز قابل مشاهده باشند. با حمایت و همکاری بخش فرهنگی سفارت اتریش، OKF تهران، کیوراتور فرشیدو این نگاه به گذشته با آثار هنری معاصر تکمیل می‌کند. گالری اکنون و موزه خلاقیت معماری صفوی آثاری از هنرمندان اتریشی را ارائه می‌کنند. همه آنها علاقه زیادی به طبیعت و گیاهان و پایداری اکولوژی در فعالیت هنری خود دارند. و در این بخش دعوت می‌کنم از خانم گیشیه، رایزن فرهنگی سفارت اتریش و معاونت ریاست انجمن فرهنگی اتریش. Mrs. Gishier, Cultural Attachée of Austrian Embassy and Deputy Director of Austrian Culture for Wittine. Verehrtes Publikum, noch einmal herzlich willkommen zur Ausstellung Flora Iranica im schönen Safavi-Haus und in der Aktion-Galerie. ایشون تشکر میکنم از تمام افرادی که زحمت کشیدن و قدم به چشم ما گذاشتن، تشریف آوردن این نمایشگاه فلورا ایرانیکا زیبا رو ببینن در خانه صفوی و گالری اکنون هستن. Der deutschsprachige Schriftsteller Franz Kafka, der 1924 in Klosterneuburg nahe Wien verstarb, schrieb folgende Gedanken auf, die allen von uns bekannt sind. Von einem gewissen Punkt an gibt es keine Rückkehr mehr. Dieser Punkt ist zu erreichen. فرانس کافکا، نویسنده آلمانی زبان، متولد کلوسترنویبرگ در سال 1924 یک جمله‌ای دارن که اتفاقاً توی ایران هم بسیار شناخته شده و معروفه. ایشون میگن که از یک نقطه مشخص به بعد دیگر راهی برای بازگشت وجود ندارد.
و این نقطه مشخص قابل دسترسی است. Im Juli 1843 erreichte Karl Georg Theodor Kotschi, der österreichische Botaniker, so einen Punkt. در سال 1843 تئودور کوچی گیاهشناس اتریشی به چنین نقطه‌ای دست یافت. Als erster Europäer bestieg er erfolgreich den Dammerwand, wir haben es heute schon gehört, und kehrte von seinen Forschungsreisen durch Persien mit tausenden gut dokumentierten Herbarien, Herbarbelegen wieder zurück nach Wien. ایشون میگن که آقای تئودور کوچی به عنوان اولین اروپایی موفق شدن که قله دماوند رو فتح بکنن و بعد از این سفر با دست خود با تعداد زیادی از مجموعه گیاهان ایرانی و مجموعه گیاهان از منطقه فلورا ایرانیکا برگشتن به وین. Kotschi gilt als Begründer der sogenannten Orientbotanik in Österreich. آقای تئودور کوچی به عنوان مؤسس و بنیانگذار گیاهشناسی شرق هستند. Mit diesem Pflanzenmaterial von Theodor Kotschi und anderen Botanikern wurden in den Jahren 1963 bis 2015, also in einem sehr, sehr langen Zeitraum, insgesamt 181 Bände des pflanzenwissenschaftlichen Werkes Flora Iranica, das ist der lateinische Titel für Blumen aus dem Iran, fertiggestellt und publiziert. ایشون میگن که آقای تئودور کوچی با مجموعه‌ای که از گیاهان جمع کردن از ایران به علاوه گیاهانی که گیاهشناسان دیگه جمع کردن موفق شدن که از سال 1963 تا 2015 کلاً باعث بشن که یک مجموعه بسیار غنی در 181 جلد به اسم فلورا ایرانیکا به چاپ برسه. Karl-Heinz Rechinger, diesen Namen haben wir heute auch schon mehrfach gehört, ist wesentlich für Flora Iranica. Er war in den 70er Jahren ein Direktor des Naturhistorischen Museums und ist hauptverantwortlich für die Publikation von Pflanzen aus 6 verschiedenen Ländern, aus dem Iran, aus Afghanistan, aus Pakistan etc. هاینز رشینگر که اسمش رو امروز هم چند بار شنیدیم در سال 1970 بود که مدیریت موزه هنرهای طبیعی وین رو داشتن و ایشون بسیار زحمت کشیدن تا اینکه این مجموعه به دست چاپ برسه و اینکه در اختیار مردم قرار بشه. Zeitgenössische Kunst in Österreich interessiert sich immer mehr und mehr für interdisziplinäre Arbeiten. Also die Technik, die Naturwissenschaft und die Kunst rücken immer näher zusammen in Österreich und weltweit. Und es ist auch der Fokus der österreichischen Außenkulturdiplomatie, die ökologische Nachhaltigkeit zu fördern. Teilweise steht die ökologische Nachhaltigkeit schon über der Musik, interessanterweise, als Musikland Österreich sehr spannend. میگن که هنرهای معاصر الان در اتریش بیشتر تمایلش هست به اینکه بیان شاخه‌های مختلف رو به جوری به هم مرتبط بکنن و österreichische Ausflugskultur, der Fokus ist die ökologische این تبادل بین هنر و دانش چیزی هست که یک بخشی از روابط دیپلماتیک محسوب میشه. Insgesamt haben sich also 11 junge, etablierte Künstlerinnen aus Österreich zusammengefunden, alle ausgewählt durch Farshido Larimian, ja, kannten sich teilweise und auch nicht. Ja. Er hat sie ausgewählt, zusammengebracht und hat mit ihnen dieses große Projekt, auch eines der größten Projekte, die Österreich jetzt in den letzten 3 Jahren gemacht hat, im Iran auf die Beine gestellt. آقای فرشید لاریمیان زحمت کشیدن و در راستای این نمایشگاه 11 هنرمند اتریشی رو انتخاب کردن و اینکه این 11 هنرمند گرد هم اومدن و
و این نمایشگاه رو به وجود آوردن. Alle diese künstlerischen Arbeiten, die Sie sehen werden, zeigen, wie beharrlich die Künstler daran arbeiten, uns einen besseren Umgang mit dieser Natur wieder beizubringen, möchte ich fast sagen, über die Kunst und auf Nachhaltigkeit hinzuweisen, dass das eigentlich jetzt unser Lebenselixier sein sollte in der Zukunft. ایشون میگن هدف این نمایشگاه و این کارهای هنری که اینجا هست، هدف تک تک هنرمندان این بود که اهمیت توجه انسان امروز رو نشون بده به محیط زیست و کلا اهمیتی که ما باید قائل بشیم برای طبیعت و گیاهان. Alle Künstler zeigen den besonderen Umgang mit der Natur in ihren künstlerischen Arbeiten und zeigen uns, wie wichtig Pflanzen sind für unser aller Leben und Überleben auf diesem Planeten. تمام این هنرمندان می‌خواستن با کاراشون نشون بدن که چقدر طبیعت و محیط زیست و به خصوص گیاهان می‌تونن نقش مهمی رو ایفا بکنن در زندگی انسان و در زنده بودن آدم. Herzlichen Dank an alle Künstlerinnen, die einen Beitrag geleistet haben für das Projekt. Sie können leider heute nicht da sein. Herzlichen Dank an den Kurator Farshido Larimian. Herzlichen Dank an Elnas Rajabian und ihrer Mama, weil die hat auch eine wichtige Rolle gespielt. ایشون میگن که خیلی تشکر میکنم. اول از همه از آقای فرشید لاریمیان میخوام تشکر بکنم به خاطر تمام زحماتش، به خاطر انتخاب این مجموعه هنرمندان و از همه هنرمندان که متاسفانه نتونستن بنا به دلایلی حضور داشته باشن اینجا حضوری. تشکر میکنم از خانم الناز رجبیان به خاطر ابتکار عملشون و همه زحمتاشون و تشکر میکنم از مادر خانم رجبیان به خاطر اینکه ایشون هم خیلی ساپورت کردن و زحمت کشیدن. Herzlichen Dank für die Initiative noch einmal und die Kooperation von Seiten von Elnas, ja, Seiten des Safavi-Hauses. Vielen Dank für die Hilfe von allen Studentinnen und allen, die hier zusammengearbeitet haben. Künstlern aus Isfahan habe ich gesehen, die zusammengearbeitet haben. Herzlichen Dank an Dr. Ranei. Vielen herzlichen Dank. Ich hoffe, dass wir noch viele, viele Projekte gemeinsam haben, weil die laufen alle immer sehr erfolgreich ab. Und vielen Dank an die Vertreter der Stadt Teheran für ihre freundliche Unterstützung. ایشون میخوام خیلی تشکر بکنن از سرکار خانم رجبیان به خاطر ابتکار عملشون، به خاطر همه زحمت‌هایی که کشیدن، استرسایی که داشتن در طول این برنامه. خیلی تشکر میکنن از تمام دانشجوهایی که کمک کردن برای به وجود اومدن این مجموعه ارزشمند و بسیار تشکر میکنن از آقای دکتر قانعی به خاطر اینکه ما هر برنامه‌ای که با ایشون داشتیم از برنامه قبلی بهتر میشه و اینکه بسیار خوب هستش شما. تشکر ویژه از شما. خوش بگذره. خب تشکر میکنم از خانم ایشیه، رایزن فرهنگی سفارت اتریش و معاونت ریاست فرهنگی اتریش. متشکرم. این نمایشگاه شامل مجموعی از عکس‌ها، نقاشی‌ها، چیدمان‌ها، آثار ویدئویی، کتاب‌های هنرمندان است که بعد از بازدیدهای متعدد از استودیوی این هنرمندان گردآوری شده است. آثار هنر معاصر و مصنوعات منتخب از تاریخ فرهنگی قدیم‌تر اروپا در این نمایشگاه به نمایش گذاشته می‌شود که هم بررسی علمی طبیعت و هم سنت به تصویر کشیدن نقوش طبیعت در طراحی اشیاء روزمره را مستند می‌کند. 21 نمونه هرباریومی که از اواخر قرن 19 در این نمایشگاه نشان داده شده به عنوان کمک آموزشی در درس تاریخ طبیعی در مدرسه‌ای که زمانی در قلعه آیشبرگ قرار داشته توسط دانش آموزان با نظارت معلم مدرسه جمع‌آوری و استفاده شده است. تماشای این نمونه هرباریوم ها با قدمت 150 سال به ویژه برای تحقیق در مورد گیاهان و تغییرات چشم‌انداز از گذشته تا به امروز ضروری است. و در این بخش دعوت می‌کنم از
فرشید لاریمیان، کیوراتور و کلاورنده نمایشگاه. ترجمه میکنید شما. خیلی خوش اومدین. من وقتتون رو زیاد نمیگیرم. بیشتر توضیحات رو در مورد کارهای هنرمندا دادم، چیزایی که من میخواستم بگم. ترجیح میدم دیگه بیشتر از این وقتتون رو توی این مورد نگیرم. Presenter of the exhibition had told most of known, so he prefers to not to take time. کسایی که کمک کردن این پروژه در واقع به سرانجام برسه. Thanks the people who helped the project. ما میدونیم که وقتی یک هنرمند اکثرشون ایده‌های مختلفی دارن، ولی اکثرشون بیشتر توی ذهنشون میمونه و موفق نمیشن اون ایده رو به سرانجام برسونن. All of us know that the artists have lots of ideas, but they don't have a place to show and exhibit their idea. و نیاز به حمایت دارن تا بتونن ایده هاشون رو سرانجام برسونن. به خاطر همین جا داره که تشکر کنم از سفارت اتریش بخش فرنگی که اگه در واقع کمک نمی‌کرد این نمایشگاه به این بزرگی برگزار نمی‌شد. همونجوری که خودشون گفتن یکی از بزرگترین پروژه‌هایی بوده که در واقع سفارت اتریش توی سال‌های اخیر داشته. And he wants to appreciate Austrian Embassy because of their helping for this big exhibition. در مورد ایده صحبت کردم، می‌خواستم فقط کوتاه توضیح بدم چی شد اصلا همچین نمایشگاهی من کیوریت کردم. He wants to say the reason which we had create this exhibition. یه مقاله‌ای می‌خوندم در مورد یک ایونتی و یک در واقع مراسمی که سفارت اتریش برگزار کرده بود بخش فرهنگیش. He read an article about the event which the cultural part of embassy had exhibited. در مورد یک سمپوزیومی بود که آقای دکتر ویتک به ایران اومده بودن. It was about a symposium which Dr. Vitek came to Iran. و من برای اولین بار در واقع با خبر شدم که همچین گنجینه ارزشمندی از گیاهان ایران در وین وجود داره، با اینکه من سالها در وین زندگی می‌کردم ولی به عنوان یک ایرانی ازش اطلاع نداشتم. And and for the first time he alerted about the large collection of plants. این ناتوریست و در واقع انگیزه‌ای شد که برم روی این ایده کار کنم و منظور من اینه که همچین ایونتایی میتونه دوباره الهام بخش یک شخص دیگه‌ای باشه که اون راه ادامه بده مثل یک دومینو و امیدوارم که این نمایشگاه الهام بخش باشه برای بقیه. And it was a reason which he wanted to work on this project, and this project is inspired by another artist, and he thinks it's like a domino which can help to have a continuous in this kind of things. این نمایشگاهی است که سفر خواهد کرد از اصفهان به تهران و بعد به وین و در نهایت در وین به نمایش خواهد اومد. This exhibition will move from Isfahan to Tehran and then after that to Vienna. و این نکته خیلی مهمیه برای ما که در طول این روند هر روز ما بهبود ببخشیم و همینطور که ایده از اول در واقع خیلی کوچیک بود و در طول زمانی که ما روی این پروژه کار کردیم ایده بزرگ شد. And it's important for them to progress the idea.
and the idea is growing up. امیدوارم که در نهایت ما بتونیم که از این مجموعه یک کتاب در بیاریم. And he hopes that finally he can make a book from this collection. من جا داره که از خانم رجبیان تشکر کنم. منو تحمل کردم. من خیلی سختگیرم. And he appreciates Ms. Rajabian because of her. کار کردن بله با من یکم سخته ولی مرسی از صبوری شما. فوق‌العاده همه چی رو خوب پیش بردیم و خیلی سخته که از راه دور کار کردن. It's hard from long distancing working. ما 3 تا نقطه مختلف داشتیم. من در وین بودم، خانم رجبیان در اصفهان و سفارت در تهران. They were from 3 different points. He was from Vienna, Ms. Rajabian from Isfahan and Austrian Embassy. و ما تمام مدت از طریق اینترنت با هم در تماس بودیم. همدیگر رو شاید تا ندیده بودیم یک بار ولی تونستیم در نهایت کل این تیم این پروژه رو سرانجام برسونیم. And they only had connection with internet and finally they could gather all the project together. در مورد اینترنت صحبت کردم. امروزه همه ما گوشی‌های اسمارت فون دستمون داریم. ما خیلی دوست داشتیم که حالا که داریم در مورد طبیعت صحبت می‌کنیم در واقع خیلی کاغذها رو حروم نکنیم و These days we're all using smartphones and because of nature he prefers not to use paper for helping the nature. و این QR کدهایی که شما توی نمایشگاه می‌بینید کنار کارها نصب شده شما باید با گوشیاتون در واقع میتونید اسکن کنید و اطلاعاتی که در مورد اون گیاه هست و در موردش مطالعه داشته باشید. And beside all the works, we have a QR code which you can scan and have all the information which is needed for knowing the explanation of the work. آقای دکتر جلیل نوروزی و آقای دکتر ارنست ویتک که هر جفتشون پروفسورای دانشگاه گیاهشناسی وین و موزه تاریخ طبیعی وین هستند خیلی تو این زمینه به من کمک کردن. جاشون خالی. Dr. Jalil Noroozi and Dr. Ernst Vitek. Ernst Vitek, the professor of the botanical university, helped him to gather this collection. عرض دیگه ای ندارم. از کل تیم صفوی اکنون تیم انجمن فرهنگی همه کسایی که کمک کردن تشکر. And he appreciated all the people who helped him from Aknum Gallery, Safavi House, and the Cultural Association to help him to gather this collection. خب ممنونم آقای لاریمیان. متشکرم. و در این لحظه دعوت میکنم از خانم الناز رجبیان مدیر گالری اکنون و مدیر نگارخانه صفوی که تقدیمی رو در خدمتشون باشیم. مرسی. Mrs. Elnaz Rajabian, the manager of gallery and the Safavi House. سلام همه. افتخار میکنم که اینجا وایسادم و دارم صحبت میکنم با شما. وقتی که یک ایده در ذهن یک هنرمند و در ذهن یک کیوریتور شکل میگیره گالری دار وظیفشه که اونو به ثمر برسونه. When an idea inspires in a mind of artist, the manager of the exhibition has the response to show this idea. زمانی به این نتیجه رسیدیم که چقدر نقطه مشترک بین هنرمندان ایرانی و بین‌المللی وجود داره و طرح پروژه کردیم همکاری‌های بین‌المللی رو. They understand that there are lots of similar points between this country and your country, and they managed to have a cooperation with you. در دوران کرونا همین باعث شد که ما بتونیم پروژه‌های بین‌المللی زیادی رو لانچ بکنیم و پیش ببریم. Because of coronavirus, it was a reason for them to launch lots of project between you. در همین راه تونستم که با انجمن فرهنگی اتریش آشنا بشم و پروژه‌های زیادی رو باشون پیش بردیم. And in this way, she had a cooperation with cultural promoter with your embassy.
چند سالی بود که آقای لاریمیان رو میشناختم، کاراشون رو دنبال میکردم و خیلی علاقه‌مند بودم که با ایشون کار بکنم، چون خیلی نقاط مشترکی توی زمینه فکری و کاری با هم دیگه پیدا داشته میکردیم. She had followed Mr. Larimian works for many years because they have similar points between their projects. همین شد که جرقه نمایشگاه فلورا ایرانیکا پیش اومد و ما پروژه موزه‌ای، پژوهش محور، تحقیقاتی بسیار بزرگی رو با هم دیگه پیش بردیم و در این راه واقعا باعث افتخارمون بود که انجمن فرهنگی اتریش ما رو حمایت کرد که اگر حمایتشون نبود اتفاق نمی‌افتاد. And it was a reason for this big exhibition, and in this way your help, the cultural program of Austrian Embassy was so helpful. حداقل مطمئن هستم که در 2 سال اخیر چنین پروژه بزرگ بین‌المللی در ایران اتفاق نیفتاده و پیشنهاد میکنم که نمایشگاه رو فقط نگاه نکنید. همه اون QR کدهایی که اتفاق افتاده و کنار کارها هست وارد دنیای بزرگی از آثار اون هنرمندا و اون وارد آثار اون هنرمندا و ذهن هنرمند میشیم. And she's sure that this exhibition is at least one of the biggest international exhibition, and she suggests you to scan the QR codes to have more information about each work. خود من با دنیای عجیبی آشنا شدم، دنیای تلفیق هنرهای تجسمی و گیاهشناسی. همین تجربه خیلی جالبی بود که تو این چند روز با آقای لاریمیان با هم دیگه پیش بردیم. دنیای عجیبی که پیشنهاد میکنم که حتما کشفش کنیم. She has faced an unusual world of the combination of visual arts and botanical plants, and she suggests you to explore this world. موزه خلاقیت و معماری خانه صفوی و گالری اکنون وظیفه‌اش میدونه که ایده هنرمند و ایده کیوریتور رو به ثمر برسونه. ما اینجا هستیم که پروژه‌های بین‌المللی بزرگی رو پیش ببریم. بسیار تشکر میکنم از خانم گیشیه، خانم بروسه، خانم فشنگ بسیار لطف کردن و آقای لاریمیان به خاطر اینکه اعتماد کردن به من و ایده رو با هم دیگه پیش بردیم. خیلی خوشحالم که تونستم باتون همکاری بکنم و که ادامه دار باشه. و مرسی از تیم گالری اکنون و خانه صفوی، خیلی تجربه جالبی بود. ممنونم که اومدین اینجا و نمایشگاه دیدیم. She is appreciating the cooperation of Austrian Embassy and the team of Safavi House and the people who were trying to launch this project, and she's special thank for coming here. مرسی، ممنون. برگه‌هایی که دستتونه ترجمه آلمانی به فارسیه، فیلمی هست که الان مشاهده می‌کنید. 71 Metern auch der alles überragende Gipfel im Nahen Osten. 2 Österreicher und ein Perser machen sich auf den Weg zum rauchenden Berg. Beinahe so, wie es einst ein Botaniker aus Wien tat, um in diesem Gebirge seltene Pflanzen zu finden. Theodor Koci, der Begründer der Orientforschung in Österreich. Mehr als 300.000 Pflanzenexemplare bringt der gebürtige Schlesier von seinen Reisen mit nach Wien. Peter Habeler, Gerlinde Kaltenbrunner und Jalil Noroozi wandeln 175 Jahre später auf den Spuren dieses altösterreichischen Wissenschaftlers durch eine Bergwelt von purer Schönheit. Das Ziel dieser kleinen Naturfreunde-Expedition ist der Gipfel des Dammerand. Theodor Koci ist nicht nur Botaniker, er ist auch Abenteurer. Er forscht im Auftrag des Kaiserlichen Botanischen Hofkabinetts in Wien und spezialisiert sich auf die Pflanzenwelt des Nahen Ostens. 1843 gelingt ihm im Zuge seiner Persien-Expedition mit der Besteigung des Dammerand eine alpine Pioniertat, deren Dimension sich Koci Zeit seines Lebens gar nicht bewusst ist.
1843 schreibt der Wissenschaftler einen Reisebericht über das damalige Persien und im Speziellen über den Damawand, der den Schlesier wegen seiner Mächtigkeit tief beeindruckt. Hinsichtlich der Höhe des Damawand halte ich die Angabe von 6.400 Meter für einen argen Druckfehler. Als Gebirgsländer im Schätzen von Höhen doch geübt, glaube ich, die Angabe bezweifeln zu müssen. Es war wahrlich eine tüchtige Arbeit, den Koloss zu besteigen, aber 4.250 Meter sind eine schöne Höhe, bei der ich bleibe. Auch Kochi sollte sich irren. Es sind 5.671 Meter, mehr als 800 Meter höher als der Mont Blanc, der höchste Berg in unseren Alpen. So hoch hinauf haben ihn sein Forschungsdrang und Wille getrieben. Schicksal ist in der Wissenschaft keine Kategorie. Aber irgendwie muss eine Fügung im Spiel sein, wenn 175 Jahre später ein Botaniker aus dem Iran ins Naturhistorische Museum nach Wien kommt, um mit den originalen Kochi-Pflanzen zu forschen. Jalil Noroozi ist spezialisiert auf Hochgebirgspflanzen. Er glaubt, dass sich viele Pflanzen in mittelbarer Zukunft in höheren Regionen ansiedeln werden. Ich glaube, mit Klimawandel Pflanzen sollen ein bisschen höher sein. Die letzte Grenze für Pflanzen im Damawand war 4.850 und ich glaube, diesmal sollte ein bisschen höher sein. Laborarbeit ist gut, Feldforschung ist besser. Der Botaniker freut sich darauf, am höchsten Berg seiner Heimat in die Fußstapfen von Theodor Kochi treten zu dürfen. Damawand ist nicht nur der hochste Berg im Iran, sondern auch ein heiliger Berg. Und jeder würde gerne da oben sein, aber es ist nicht so einfach. Ich bin auch noch nie dort gewesen, nur bis 5.100. Und diesmal werde ich versuchen, da oben stehen. Ein gelbes Blumenmeer, hoch über der iranischen Millionenstadt Teheran. Während Peter Habeler und Gerlinde Kaltenbrunner zu ihrer Klettertour aufgebrochen sind, begibt sich Jalil Noroozi auf die botanischen Spuren von Theodor Kochi. Jalil wird in einem kleinen iranischen Dorf inmitten unverfälschter Natur geboren. Thymus kochianus, weil Theodor Kochi erst einmal wissenschaftlich gesammelt hat. Eigentlich ist es sehr häufig in iranische Gebirge und wir benutzen als Heilpflanze. Gegen Erkältung und Halsschmerzen ist es sehr gut. Die Bergwelt des Iran ist dort, wo es genügend Wasser gibt, ein bunt leuchtendes Pflanzenparadies. Mohn bringt die Berghänge im Frühsommer zum Blühen. Wohin man blickt, Tulpen. Persische Tulpen waren im 17. Jahrhundert so begehrt, dass ihre Zwiebel in Holland mit Gold aufgewogen wurden und 1637 den ersten Börsencrash auslösten. In den Wollsäcken trugen die Maultiere über 51 Spezies, beinahe 2000 Exemplaren. All diese Pflanzen, zumal mehrere saftige, machten es zur Notwendigkeit, schnell in meine Wohnung zu eilen, um sie in frisches Papier zu legen. Schreibt Theodor Kochi in seinem Reisebericht 1843. Die Hauptaufgabe eines Botanikers ist das Sammeln, Beschreiben und vor allem das Konservieren von Pflanzen. Diese über 500 Jahre alte Kulturtechnik ist zwar simpel und effektiv, aber auch sehr zeitintensiv. Die Pflanzen werden nach dem Sammeln zwischen Papierblätter gelegt und gepresst. Als Zwischenlagen dienen handelsübliche Kartonplatten. Und zur Erstellung eines sogenannten Herbariums gehört auch die Bestimmung des Fundortes und der Seehöhe.
jede zwei Tage oder ein Tag, wir müssen wechseln die Karton, weil sie ein bisschen nass sind. Und dann andere Karton legen wir. Vielleicht 3-mal, 4-mal, wenn du wechselst, dann Pflanzen sind trocken und kann ein paar 100 Jahre so bleiben in guter Ort. Das ist was anderes. Ich war das erste Mal auf Dammerwein-Gipfel mit zwei sehr berühmten Bergsteigern. Das war auch sehr wichtig für mich. Insgesamt die Reise war. Hello everybody, I'm Regina Anzenberger. It's really a pity I cannot join you in Iran. It would have been wonderful to see you at this great house and exhibition. My project is about Gstetten. Gstetten is a Viennese expression for an empty piece of land in between buildings, new houses. I have photographed such a Gstetten. Gstetten are usually now really rare in Vienna. So I have photographed this land for about 5 years, and I made applications with painting, with drawing, with found objects. So all of the work you will see in the exhibition. And yeah, because I could not come, what I did is I just continued the work, mainly the summer flowers painting. You have a very big one exhibited, so you will see how I work exactly. And now I want to give you a little tour through my studio at home for this new work. So this is my studio at home, so it's also my library. And yeah, here's a big painting. I painted for 20 years, but that's a while ago. And here you have the library. And you see my working place here. So I'm just painting on these bigger pictures. So you see I'm overpainting the photographs. And yeah, I made quite some work in the last days using the time. Unfortunately, yeah, it would have been really nice to see you in Iran. But yeah, this is brand new work here. And yeah, you see also my books. I have done a book also on Gstetten. I think the curator Farshido should have brought it also to Iran. So who is interested can see it. It's a handmade book with 7 parts of this work. And yeah, there are all the books. There's one called Goose Walk. It's about an escaped house goose, and she lived in the wild for 3 years. And this is Shifting Roots. Yeah, it's about the flow of a river, and I compare it with the flow of life. So I also write poetry always in my books, and this is my first book, Roots and Bonds. So it's about the roots, where you come from, and the bonds you make in life. Yeah, so
That's it. Thanks. So, hello, my name is Christina Gruber, and I'm going to talk about my piece that is in the exhibition Flora Iranica. It is called Google Forest, and it is about, let's say, an alternative way of talking about plants and plants in new conditions. So the piece you see is a 3-screen printed screen that consists of pictures from seedlings from a forest in Austria that was planted instead of building a data center. Actually, the forest is the only thing that ever got planted to prevent or make up, like mitigate for the CO2 that will be exposed when a data center is being built. Unfortunately, the data center, even after more than 10 years, hasn't been built, but the forest has been planted. And one of these plants you can see here. And also besides the screen that you can walk around, and it moves and also goes like a cloud. It moves with the air that is flowing through it. I also invite you to experience this and investigate this a bit. You can see 2 videos of mine. One is called Digital Water, that also deals with this property of the data center, the possibility of becoming a data center and this place. The other one is called Sons of the Cloud, and it's a video work that deals with an invasive fish species called the sunfish that is now still a bit rare, but it's supposed to be a fish that is more like to be in warmer water, and in Austria often the water is very cold, so maybe they will become more prominent. So I hope you enjoy the exhibition, and I'm very happy for your interest. Thanks for your interest, and thanks for your attention, and enjoy. Hello, my name is Michaela Putz, and I'm an artist based in Vienna, Austria. I'm very happy to take part in the exhibition Flora Iranica in Isfahan. Because I won't be able to be there by myself, I want to give you a little bit of insight into the work I'm showing there and also my artistic process behind. So over the past few years I've been increasingly interested in digital images and found footage photography as archives of our personal but also collective memory. And the work that I'm showing in the exhibition, it's from a series Extinction Ballads that I started in 2021. And in these works I'm dealing with online archives of extinct plants that are recently extinct due to human interference and effects like climate change and monoculture. So I'm searching these archives online from red lists, and then I'm taking photos of these images that I found of this species from the screen. And I'm doing so because I was thinking of how everything that is going extinct now will at some point only be available as image and data. So that's why I take the photos from the screen where they can be found later on, and with these photos I'm creating mashups of these materials, like in the one that you can see behind. It's like digital
collage photographic snippets, and you can also see the traces in these images like dust that is from the process of photographing it from the screen, or these smudges that refer to the smudges on the smartphone. Also you can see the flashlights of cameras in these images, and all these traces refer to how we as a human species interfere in the natural surrounding of other species, and the effects that this causes, like the extinction of many of those. So you can see some of the images and also video work that I did in collaboration with Vienna-based Spanish musician Markus. We did a music video together, which you can also see in the exhibition. And I'm very happy to take part in it, and I want to thank everyone for putting this very nice exhibition together. Hello, my name is Yvonne Oswald. I am a photographer based in Vienna, Austria, and I am happy to be part of Flora Iranica. The subtitle of Flora Iranica is From the Feet of the Alborz to the Peaks of the Alps. And the work behind me is, I found very fitting for this video, because it is literally taken at the peaks of the Alps, and it is from another series of mine, which is called Alpine View. But I would like to talk about my series Close Up that is shown in an installation in Flora Iranica. The Close Up series, which has the subtitle Flamboyant Subtle Drama Queens, is a study on the blooming and withering of different blossoms. The camera sweeps and caresses these objects. The close-range shots, the intended blurriness, try to bring forward the plants and blossoms' delicate composition, their subtle or flamboyant coloring, their extreme physicality and fragility. Fragments of ephemeral reality are transformed into abstracts to appear in a painterly quality. Defined curves, expressive colors, combinations, surprising insights, luxurious and expressive arrangements lead into the sensual, secret world of blossoms and blooms, flamboyant and subtle drama queens of their own. This is my intention with Close Up, and I hope you like my work, and all the best from Vienna to Isfahan. Hello to everybody in Isfahan. I'm very happy to be part of this exhibition curated by Farshido. I would have loved to get to know this wonderful country and all of you, but unfortunately this is the only way to do it now. Thank you to all who have contributed to this exhibition and made it possible, especially Farshido. My name is Karin Maria Pfeifer. I'm an Austrian artist and based in Vienna. At the beginning of this video, you can see a little bit of my garden and my studio where I work. The garden is often a great inspiration for me. Mainly, I am concerned in my work with the relativity of time. And through my way of working, I try to question the factor of time.
I draw in this case with the felt pen and combine the work with color prints and play with the different media and their interplay. My work has the name Schere, Stein, Papier. It's a very old children game. And I took this title because I'm playing with the paper, the water, the stones, and afterwards you will see a short tour through an exhibition that I showed in Austria, and which shows works that you will also see in Isfahan. There you can see the graphics with the color prints and an installation with the stone and water, and I hope you enjoyed, and perhaps one time I will have the opportunity to travel to Iran, and I wish you a wonderful opening this evening. Goodbye.